Desde que te encontré, miro la eternidad en segundos a tu lado. Infinitas fracciones de tiempo que contienen océanos repletos de naufragios y raras especies, extintas todas, que dan los buenos días nadando a mi alrededor. Estrellas que viajan del fondo al firmamento con el único anhelo de mirarnos, de espiarnos a los dos. Y es que hay un lugar entre el sueño y la vigilia en el que vivimos tú y yo. La luz lo baña con destellos irregulares entre tímida y precavida, como si tuviera miedo a interrumpir la forma en que nos miramos. Y no importa que no seas mía ni que yo no sea de nadie. Solo importa lo mucho que necesito tu presencia, lo mucho que confías en mí. La manera en que sonrío recordando tu risa y cómo un movimiento de tus manos puede convertir un día triste sencillamente en el mejor. Escucharte hablar y que me mires cuando te hablo con ese gesto tuyo a medio camino entre la mujer que eres y la niña que no quieres dejar de ser. Un gesto que se me agarra a las entrañas para impedirme respirar. Hay un lugar en el que no existe nada ni nadie, solo el sol, el mar, nosotros dos, sin rumbo, sin miedos, sin lastres. Un lugar donde uno de aquellos rayos nos separó del pasado y sembró un tiempo nuevo, inasequible para el resto del mundo. Ignorantes, ignorantes todos de lo que significa la simple oportunidad de amarse en condiciones a quien te corresponde. No importa, de verdad que no importa de dónde vengo ni a dónde querías ir. No importa ningún plan, ni mañana, ni la vida. Hay un lugar que abarca el universo y que no basta para albergarnos juntos a los dos. Las estrellas lo saben, pero sobre todo lo sabemos. Tú y yo.